see, et kui on palju asju, siis on need vaja kohe, läheb kohe rohkem aega, et neid avada. Aga see oli hea tunnistus. Ja kui me mõtleme ka siin perekonna peale, peresuhete peale, siis paljud inimesed kurdavad, et nad on katkisest perest ja raske on olnud. Ja. Piiblis esimene perekond, mis loodi, oli katkine perekond. Esimene perekond oli kohe katkine. Ja no, me võime võtta selle niimoodi, et oh, küll on masendav, küll on kohutav, küll on raske. Aga me saame võtta sellest ka lootust ja lohutust. Sest isegi hoolimata sellest, et see esimene perekond oli katki, see ei tähendanud seda, et Jumala teed olid koheselt hüljatud, Jumala plaan oli lõhutud ja lootus oli kadunud. Me loeme edasi ja lootus säilis. Aga räägime siis suhetest. Ma teen natuke sissejuhatust ka sellesse seeriasse üldiselt. Kui me suhtleme inimestega, mõtleme suhete peale, kogukonna peale, teistega kokkupuutumise peale, oleme ausad, see on ise enesest mõistetav asi. Mul on siin paar inimest juures, me suhtleme, me teeme koos asju, meil on omal töökollektiivid, see on tavaline. Me suhtleme, kui me liigume kuskil ringi. Inimene on sotsiaalne olend. Ja noh, piibel õpetab ka, et inimene vajab teisi. Pühakirjas üks esimese asju, mis Jumal on öelnud inimesel, on see, et inimesel ei ole hea üksi olla. Meil on vaja üksteist. Meil on vaja suhtlust. Ja kui me lõigatakse elus suhted ära või me jääme üksinda, siis me saame aru, et midagi olemuslikult olulist on nagu ära võetud. Miks muidu on üksindus nii tappev asi? Ja kui inimesed on selles seisundis, ütleme niimoodi, nad kogevad üksindust, üksildust, ma täpselt ja kuidas see keeleliselt õige öelda on, neil ei ole sõpru, kellega suhelda. Perekond on hüljanud. Need inimesed kogevad midagi kohutavat. Midagi väga olulist on puudu. Midagi eluks vajalik on ära võetud. Ja kuna selline üldine psühholoogiline tõdemus on ka, et ühed kõige õnnelikumad inimesed on need, kelle eludes on eluterved suhted. Suhted on korras. Ja need suhted on tähenduslikad. Nii et suhetest me saame ka väga palju rõõmu. Kuid see raske tõdemus on jällegi selline, et kuigi me võime sealt palju rõõmu saada, siis samamoodi võivad suhted ka meile palju valu tekitada. Ja huvitav on sukkene mõte ju ka, et kui me mõtleme maailmas toimimise peale, koolide peale, kollektiivide peale, tööorganisatsioonide peale, siis tellitakse ka sinna suhtluskoolitusi, suhtlemiskoolitusi. Ja paljud sellised konfliktid on ju suhete pärast seal. Ja ma mõtlen ka, et teinekord töökollektiivid, kui hästi nad toimida võiksid, kui seal oleksid suhted korras. Ja vahepeal me võime selle peale ka mõelda, kui hästi meie toimida võiksime, kui ka meie eludes oleksid suhted korras. Nii et igal juhul see on oluline asi, suhted, mis iganes vormis, mis iganes kontekstis. On oluline, et me teaksime, kuidas suhelda inimestega ja me peaksime keskenduma sellele, et suhted teiste inimestega oleksid nii palju, kui me sõltub, korras. Ja erilist rõhku peaksid sellele panema ju kristlased. Sest kui me mõtleme, mida pühakiri läbivalt endas kannab, no läbivalt tulevad mingid teemad esile, siis suhted on üks väga oluline aspekt seal. See, kuidas me teistesse suhtume, kuidas me võõrastesse suhtume, kuidas me vaenlastesse suhtume, mida me perekonnaga teeme. Ja piibellik eetika, eetika on siis selline peen sõna. Piibellik eetika keskendub väga palju just teistele inimestele, selleks, et teistel oleks hea. Aga ma loen ka täpsemalt ühe teksti piiblist, Uuest Testamentist. Efesose kirjast. See on sellised tuntud sõnad. Ma alustan peatükist 5, salm 21 ja loen peatükini 6, salm 4. Ma loen natuke pikema lõigu. Ja siin on räägitud siis peresuhetest. Salm 21. Alistuge üksteisele Kristuse kartuses, naised oma meestel otse kui issandale, sest mees on naise pea, nagu Kristus on koguduse pea, olles ise ihupäästja. Nagu kogudus alistub Kristusele, nõnda alistagu ka naised meestele kõigis asjus. Mehed, armastage naisi otse kui Kristus on armastanud kogudust ja loovutanud ise enese tema eest, et teda pühitseda olles ta puhastanud vees pesemisega sõna läbi.
et kogudust ise enda ette seada kirkana, nii et tal ei oleks plekki ega kortsu ega muud selle sarnast, vaid et ta oleks püha ja laitmatu. Nõnda peavad mehedki armastama oma naisi nagu iseenes ihu. Kes oma naist armastab, armastab ise ennast. Keegi pole ju kunagi vihanud iseenes ihu. Vastupidi, ta toidab ja hellitab seda nii nagu Kristus kogudust. Sest me oleme tema ihu liikmed. Seepärast jätab mees maha oma isa ja ema ning hoiab oma naise poole. Ja need kaks saavad üheks. See saladus on suur. Ma räägin Kristusest ja kogudusest. Igal juhul armastagu ka igaüks teie seast oma naist nii nagu ise ennast, aga naine kartku meest. Lapsed, olge kuulekad oma vanemaile, issandas, sest see on õige. Austa oma isa ja ema. See on esimene käsusõna tõotusega. Et su käsi käiks hästi ja sa elaksid kaua maa peal. Ja teie, isad, ärge ärritage oma lapsi vihale, vaid kasvatage neid juhatamise ja manitsemisega issanda tahte järgi. Aamen. Palju on siin sees. Ja muidugi ma jõua siin süsteemset täpset eksegeesi teha, aga üldistavalt saame nendele sõnadele peale vaadata. Kui me mõtleme selle üldise sisu peale, mis siin oli, ja me tahaksime sellist paar sõna välja mõelda, mis nagu laias laastus kokku võtaks need. Mis oleks need kaks sõna? Mina arvan, et need oleksid armastus ja austus. Armastage ja austage. Ja kui me võtame need kaks sõna ja valime siin kahe vahel, kumma me siis valima peaks? Armastus. Armastus on läbivalt ka piibis kõige olulisem selline isikomadus, mis meil olla võiks. Jeesus ütleb ka, et see kõige olulisem käsk on armastada Jumalat üle kõige ja armastada oma ligimest nagu iseennast. Ja meil on ka käsk armastada enda vaenlasi. Nii et siin ei ole sellist valikut, et jah, me armastame neid, kes meile meeldivad ja kes meile hästi käituvad, vaid me peame armastama ka neid, kes meile ei meeldi. Kui me nüüd toome selle teema perekonna konteksti, siis noh, tänapäeval on perekond ka hästi lai mõiste ja erinevad ühiskonnad ka defineerivad asju natuke erinevalt. Näiteks mõne jaoks on perekond tema maised vanemad. No lihtsalt sul on oma maine perekond, sul on emad, isad, õed, vennad. No, see on üks definitsioon. Teise jaoks on perekond need inimesed, kellega ta samas majas üles kasvas. Seal ei pruugi mingit veresugulust olla, aga nad on kasvanud samas majas, nad on kogu aeg mänginud, ringi jooksnud ja nii edasi. No, on perekond. Kord vaatasin nüüd huvitavat dokumentaali. Seal kuskil Uus Merema kandis kaugel on üks saar, hästi kaugel, väike saar. Ja seal on noh, see huvitav nagu kultuuriline nüants säilinud, et inimene, kellega sa koos hästi palju aega veedad, üles kasvad, mängid, pühendud temale kuidagi, siis see inimene võib siis muutuda sinu eeks või vennaks. No lihtsalt see, et sa oled temaga nii palju aega veetnud koos, siis selle kaudu ta juba noh, muutub sinu pereliikmeks. Ja mingites muudes kultuurid on sarnased mõisted. Ma arvan, et meie tänapäeval võiksime ka öelda, et see inimene, kes on näiteks mõne jooks parim sõber või kellega sa oled eluaeg mänginud üles kasvanud, ta on otse kui minu vend või õde. Ja teise jaoks on tema perekond tema sõpruskond lihtsalt. Või siis ka kogudus. Või siis see koht, kus ta lihtsalt kõige rohkem aega veedab. Ta ütleb, et see on tema perekond. Aga ma nii laialt ei hakka tänast teemat venitama. Ma spetsiifilisemalt tahaksin keskenduda sellele maise perekonna teemale. Ma usun, et see on vajalik. No, et meie maised vanemad, meil kõigil on vanemad. Kas keegi saab käe tõsta sealt kaamera tagant öelda, et mul ei ole vanemaid, ma tekkisin. Kapsalehalt leiti mind. Kurk tõi. Ja kui te nüüd mõtlete, kus lapsed tulevad, siis küsige vanemate inimeste käest. Ja kõdes maised vanemad, emad, isad, õed, vennad. No, meil on kõik mingisuguses vormis need. Ja ma usun ka, et see teema on eriti vajalik just tänapäeval. Sest et enamus sellistest suurtest probleemidest, mida ma kuulen, mida noored jagavad, mida ma kuulen ka kogudusega seoses, tuleb vanematest. Mulle meenub ka see aeg, kui ma Saaremal olin noortejuht ja ma olin ka rohkem sellise noorsootööga seal kaases. Ma olin noortekeskuses ka aitamas ja suhtlesin selle inimestega. Ja see on siuke asi nagu noorte tugila. Ja noorte tugila tegeleb siis probleemsete noortega. Need, kes on kuidagi koolist välja kukkunud või teevad väga palju kuritegevus, siis nad saadetakse sinna tugilasse. Ja ma suhtlesin selle eestvedajaga seal, kes ise tegeleb nende noortega, üks vanem naisterahvas. Ja tema ütles, et sisuliselt kõik probleemid, mis noorte eludes on, jõuavad vanemateni. Vanemad on kas neid hüljanud, ignoreerinud,
pole neid toetanud, pole neid aidanud, pole neid armastanud. See kõik on mingis vormis vanemateni tagasi. See lapse ja vanema suhe. See peaks näitama, et see on oluline, kuidas me näeme enda vanemaid. Kui me nüüd küsime, mida Piibel selle kohta ütleb, siis siin ma lugesin mõned olulised sõnad. Ja need sõnad on autoriteetsed, sest kristlastena me usume ju, et Piibel on meie mõtlemises elus autoriteet. Nii et vaatame uuesti seda teksti. Ja konkreetsemalt vaatame nüüd peatüki 6:1-4. Siin on räägitud sellest, et austame oma emasid ja isasid ja kuidas peaksid ka siis lapsed ja isad suhtuma üksteisesse. Huvitav on see, et salm 2 austama isa ja ema. Paulus tsiteerib siin 10 käsku, teises Moosese raamatus anti 10 käsku. Ja ta ütleb ka, et see on esimene käsu sõna tõotusega. Salm 3, et su käsi käiks hästi ja sa elaksid kaua maa peal. Austa vanemaid, et su käsi käiks hästi. Nii et see idee on selles, et me ju mingis mõttes näeme, et kuidas me seda käsku täidame, see mõjutab seda, kuidas me ka elame. Ja kui me mõtleme ka nüüd selle jutu peale, mis ma siin rääkisin noortekeskuse kohta, siis ma olen nagu elu praktikas näinud, kuidas see tõele vastab. Need inimesed, kes mingit moodi teadlikult hülgavad oma vanemad või ütlevad, et nad on mind valesti kohenud, ma ei armasta neid, ma ei taha nendest midagi teada, ma tahan kaugele minna neist. Mingit moodi läheb nende elu allamäge. See on nagu loodusseadus, no ma ütleks siis Jumala seadus. See on selline üldine tõdemus. Ja see ei ole tänapäevan avastus, aasta tuhandet tagasi see pandi Biiblisse kirja. Jumala sõna ütleb, et austa oma ema ja isa. Nii kui me mõtleme nüüd enda vanemate peale, siis tasub küsida, kas ma olen neid austanud. Kas ma olen annud neile seda austust, mida Jumal soovib, et ma neile annaksin. See on Jumala poolt käsuks, mille üle siin valikud, kas nad austada neid või mitte. Jumal ütleb, et tee seda, me ei saa sinna tingimusi juurde lisada. Aga kuna paljud meist on kogenud seda ülekohut või hüljatust või äärkohtlemist, siis seda on raske täita, seda käsku. Sest meie tahame austuse ja meeldimise vahele tõmmata pöördusmärgi. Aga kuna see on raske, kui vanemad väärkohtlevad lapsi, siis ma usun, et sellepärast on ka rõhutatud salmis 4, et teie isad, ärge ärritage oma lapsi vihale, vaid kasvatage neid juhatamise ja manitsemisega issanda tahte järgi. Mis siin sisulist öeldud on? Kasvata enda last korralikult. Hoolitse temast, anna talle tähelepunu, armasta teda, kaitse teda. Ole tema jaoks olemas. Ära jäta teda lihtsalt telefoni istuma, ära jäta teda lihtsalt kuskile ringi uitama, ütleb, ah, küll ta oma eluga hakkama saab. Ole tema jaoks olemas. Lapsed vajavad oma vanemaid. Nii et kui me siin sellise vahe kokkuvõtte teeme, siis ma usun, et see ilmselge asi on, et suhted peaksid olema armastavad. Meil peaks olema armastust ja austust. Ja on hea, kui terve pere on selline, et meil on ilus terve perekond. Vanemad armastavad lapsi, lapsed armastavad vanemaid, vastastik on austus, see on ilus. Aga kui ei ole, siis meil igal ühel on oma vastutus. Meie vastutus on, kui me oleme lapsed oma vanematele, siis meie vastutus on neid austada. Ja kui meil on omal lapsed, siis meie vastutus on neid hästi kasvatada, nendest hoolitseda, mitte neid tähelepanut jätta. Aga nüüd natuke seda praktilisemat poolt. Kuidas seda kõike teha? Kuidas austada? Kuidas armastada? Ja miks see nii raske on? Noh, ma juba korra mainisin seda. Raske on seda lapsena teha, austada oma vanemaid. See on raske, kuna paljud tooge kogevad, et vanemad pole neid piisalt armastanud. Pole ostnud neile lemmik šokolaad. Pole saanud firma riideid, pole saanud iPhone. No need on karikatuursed näited, kuid on ka tõsisemaid. Ongi lihtsalt ignoreeritud. Pole saanud toetust. Kui sa olid emotsionaalselt raske, tahtsid vanemaga rääkida, vanem ütles, et pole aega, tööle minna. Jo. Me oleme kogenud valu ja sellepärast on seda raske teha. Aga austus ei tähenda meeldimist. Mul ei pea inimene meeldima, aga ma saan teda austada. See sõna austuse jaoks siin kreeka keeles on timao
Ja kõige otsesemalt see tähendab väärtuse fikseerimist. Sa teadlikult fikseerid mingisuguse väärtuse millegile. Eks siis see küsimus, mis siit nagu peegeldub, on see, et kuhu sa asetad oma vanemad? Mis see väärtuse sa neile fikseerid? Kui Jumala sa ütleb, et austa oma vanemaid, siis mis väärtuse sa fikseerid neile? Kas sa vaatad nende peale, ütled, et nad pole inimestena midagi väärt, sest et mind nad ei kohelnud hästi. Sellepärast ma lähen minema kaugele maale, ma kustutan nende telefoninumbrid oma telefonist ära ja ma ei taha neist midagi teada. Mis väärtuse sa sellega oma vanematele fikseerid? Sisuliselt sellega sa ütled, et nad on väärtusetud. Aga Jumalus on ütleb, et austa oma vanemaid. Mida see tähendab siis? Esiteks, sa teadvustad seda rolli, seda Jumalast antud rolli sinu elus. Sinu vanematel on kindel roll sinu elus. Ja mis üks asja on? Nende kaudu sa tulid siia ilma. Kui need olid halvad vanemad, siis sa tulid ikkagi nende kaudu siia ilma. Ja puhtalt see pärast tuleb neil austust avaldada. Nad ei pea sulle meeldima. Aga sa pead neid austama. Kuidas siis avaldad austust? Väga lihtsalt näpunitad. See on pigem nendele, kes on natukene kaugemaks jäänud oma vanematest ja ei taha võib-olla nendega väga rääkida. Esimene lihtne viis austada oma vanemad on see, et hoia nendega ühendust. Väga lihtne. Siin ei ole mingi rakettitadus. Hoia nendega mingit moodi ühendust. Helista, küsi, kuidas läheb. Kui sul on võimalus külla minna, mine külla, joo, tast teed. Räägi, ole kohal. Hoia mingit moodi ühendust. Ja ma olen ka väga teadlik, et kui näiteks sinu suhe vanematega on olnud väga raske, noh, on ka neid vägivaldsed olukord olnud, kus on konkreetselt pekstud või midagi, siis ma ei ürita nüüd öelda, et ei, sa pead minema ja helistama ja ütlema, et ma tahan, et sina minu lapsevanemad. Ma ei ürita selliselt seda teemat esitada. Sellises olukorras tuleb kõigepealt ise enda selle valuga tegeleda, sellest lahti saada ja kui võimalik, vanematega lepitust otsida. No, kuid see üldine reegel ei ole see, et me kõik oleme kuidagi pekstud lapsena. Vaid tavaliselt me lihtsalt irdume, me eemaldume, jääme kaugeks. Sellisel juhul võtta lihtsalt ühendust. Räägi nendega. Teine praktiline viis. Pea neid mingit sugustel tähtpäevadel meeles. Kui on sünnipäev, mis sa teed? Ütle palju enne sünnipäevaks. Saada õnnitluskaart, saada lilled. On jõulud, on aastavahetused, on jaanipäevad, on muud tähtpäevad, emadepäevad, isadepäevad, naistepäevad. Saab meeles pidada. Ütle temale emadepäeval head emadepäeva. Ja lähed jõuludel külla. Veel parem. Võtta kingitus ka kaas. Ja kolmas näide või viis, kuidas austada, on ka see, et sa annad sellise hoiaku. Sa näitad valmidust, et sa oled valmis aitama. Kuidas aidata? Sul on isal vaja diivanitust. Lihtne näide. Aitad isalt diivanitust. Või vanematele remonti vaja teha. Kas sa oled valmis aitama, kui sa saad? Näita, et sa oled valmis. Lihtne praktiline näide veel. Kui vanemad jäävad vanemaks, pole enam jõudu nii palju, tervise või natuke käest ära minna, siis vahel võib-olla tuleb nad arsti juurde viia. Vahel tuleb nii aidata, kui neil tervis halveneb. Näita seda hoiakut, et sa oled valmis aitama. Selles osas on pühakiri väga range. Pühakiri ütleb otseselt, et kes oma pere eest ei hoolitse, on hullem kui uskmatu. Ja selle teksti ma tahaksin kätte lugeda. See on Timoteuse kirjas. Paulus esimene kiri Timoteusele. Peatükk 5, salmid 3-8. Ma loeksin siit natuke pikemalt seda, mitte ainult seda ühte salmi. See alapealkiri on siin leskedest koguduses. Salmid 3-8. Austa lesknaisi, kes on tõeliselt lesknaised. Aga kui kellelgi lesknaistel on lapsi või lapselapsi, siis neil õppigu esmalt ise kohtlema jumalakartlikult oma peret ja tänulikult tasuma, mis nad on võlguma vanematele. Nad siin ka vanemate austamine, sest see on meelepärane jumala silmis. Kes aga on lesknaine tõeliselt ja üksi maha jäänuna loodab jumala peale, see jääb anuma ja palvetama nii ööd kui päevad. Kes aga liiderdab, see on elusalt surnud. Ja käsi neid, et nad elaksid laitmatult. Kui aga keegi omaste ja keegi lähedaste meest ei hoolitse, siis on see salanud ära usu ja on halvem kui uskmatu. Laseme nendel sõnadel korra sisse vajuta.
kui keegi omast ja kõige lähedast tema eest ei hoolitse, siis see on salanud ära usu ja on halvem kui uskmatu. Minu meelest sellisel kujul ei ole Paulus mitte midagi muud öelnud. See on nagu usus algmise kohta. See on, muidugi usus algamisest üldiselt on rääkinud, aga see on see konkreetne kontekst. Ja siin ta ütleb, et need, kes lähedast eest ei hoolitse, need on usus algajad. See on väga tõsine ütlus. See otsene kontekst siin räägib muidu lesnaiste eest hoolitsemisest. Aga see üldine printsiip on kehtiv meile kõigile. Kui sul on perekond, sul on lähedased, sul on võimalus neid täidata ja sa teadlikult seda ei tee, siis mida ma just lugesin? Tee omad järeldused. Tänapäeval on ju selline muster inimeste eludes. Me elame sellisel ajal, kus logistika on väga, kuidas öelda, tihe. Meie elu on liikuv. Et lapsed kasvavad, lähevad perest ära, lähevad kaugele laie maailma, teevad palju tööd. Ja siis on nii, et võidakse unustada oma vanemad, lisaks oma vanemate unustatakse ühelekel oma lapsed ja unustatakse oma abikaasa ja siis ärgatakse ühelekel üles, et kus mu elu läinud on. Ja siin tuleks pühakirja sõnumit meelde tuletada. Hoia oma lähedase meeles, hoolitse oma lähedaste eest, ole nende jaoks olemas. Ma mõtlesin siia lisaks ka seda, et kui me prooviksime mingit hierarhiat tekitada suhetest, seda on alati väga raske teha ja ma ei ütle, et see mingi dogma on. Aga mingisugused suhted, me näeme viiblist tulevad ka välja, et on olulisemad kui teised. Et me ei saa panna kõrvuti näiteks seda suhet, mis mul on sellise töökaaslasega versus see, mis mul on minu abikaas. Aga ilmselgelt ma, need ei ole sama väärsed. Aga kui mõelda mingit hierarhiat, siis piiblist minu jaoks on selge, et kõige olulisem suhe, kui sa oled abielus, on sinu abikaasale. Et see on sinu selline esmane maine prioriteet. Siis laieneb see siis üldisele perekonnale. Ja kui me oleme abielus, siis perekonna mõiste laieneb esmalt lastele. Et sinu abikaasa ja siis sinu lapsed. Et sa peaksid vaatama prioriteetselt selle peale. Kui mõelda, et mis see järgmine aste olla võiks, siis ma ütleks, et see on sinu maine perekond. Vanemad, õed, vennad. Ja siis sealt tuleksid juba kogudus ja sõbrad ja nii edasi. Ma ütlen, et see selline dogma on, aga vahel tasub mõelda, et mis on tähtsamad. Sest me ei saa igat suhet võtta samamäärselt puhtalt elupraktilisest seisukaast. Suhted nõuvad aega. Halloo? Nõuvad aega. Ise enesest suhted ei arene. Ma ei saa olla iga ühega parim sõber. Ma tahaks küll, ma olen palju seda öelnud, aga mul pole aega igavikus, ma saan seda teha, aga praegu siin ma ei saa. Nii et kui igavikku tulete, siis võite mu parimaks sõbraks hakata. Aga tuleb aega panustada. Ja see pärast tuleb valida mingid inimesed, kellega ma rohkem aega veedan. Lihtsalt nii on. Muud valikud meil ei ole. Ja ma ei väida nüüd seda, et okei, nii, esmaspäeval ma olen terve päev naisega, teisipäeval ma olen terve päev lastega, kolmapäeval ma olen terve päev vanematega, neljapäeval ma olen terve päev sinu mõdede vendadega, siis reedel ma olen terve päev oma parimate sõpradega, laupäeval ma võtan introverdi aega ja siis pühapäeval ma olen terve päev kogudusega. Ja siis läkab nädal jälle, siis teed uuesti seda kõike. Me saame aru, see on natuke naiivne mõtlemine. Kuskil sa pead ju tööd ka tegema, kuskil sul on vaja koolis käia, sul on vaja rohkem introverdi aega. Aga tasub mõelda, et mis on sellised üldised hoiakud. Et mis on need prioriteetsemad suhted minu elus. Sest meil elus on erinevad perioodid. Mingid perioodid meil on rohkem aega. Ja me saame rohkem panustada teistesse inimestesse. Me saame rohkem minna oma vanematele külla või rääkida oma õega või vennaga. Või minna abikaasaga kuskile. Ja mingid hetked, kus meil on väga vähe aega ja põhimõtteliselt on vaja võtta aega selleks, et see kõige olulisem suhe elus hoida. Lihtsalt nii on. See on elu. Siin ei ole midagi õiget või valet. See lihtsalt on nii. Nii et küsi enda käest, mis sugused peresuhted sul praegu on? Või kus su prioriteedid praegu on? Ja kas need on õiges kohas? Kuidas on sinu suhe vanematega? Kas sa oled nad täiesti ära unustanud? Ma ei taha nendega midagi teha. Mul on siin hea kirik, mul on siin head sõbrad, minu vanemad ei ole kristlased, pole neid vaja. Tulevad minu jumala vahel ka veel. Kes seda tahab? Sellise juhul tuleks nende kõhendustata. Räägi nendega. Kas sul on äkki mõned õed ja vennad, keda sa oled
ära unustanud. Võib-olla tasub nendega ühendust võtta. Rääkida nendega. Ja noh, evangeelne saab ju ka olla, kui nad kristlased ei ole. Kui sa oled abielus ja sul on lapsed, kas oma lastega vedada aega? Või sa mõtled, et ei, mul pole aega, ma pean tööd tegema ja tööd tegema ja tööd tegema ja tööd tegema. Siis kolmapäeval ma toon neile krõpsu, siis ma lähen jälle teen tööd ja tööd ja tööd. Kas see on ilus suhe lastega? Kui sa praegu oma laste üks aega võtta, siis järgmine nädal nad on juba 25 ja kolivad välja, siis hakkab mõtlema, mis ajaga juhtus. Ja kui me loeme igapäevaselt piiblit, lihtsalt loeme, siis tasub vahel küsida, et mida Jumal tahab minu suhetest? Mis sugused need olema peaksid? Mida pühakiri ütleb selle kohta? Mis sugune peaks olema suhe minu abikaasaga? Mis sugune peaks olema suhe minu vanematega? Jumal, mida sa tahad? Näita mulle. Mõned kokkuvõtvad mõtted veel. Ma usun, et te nõustudate minuga, et see kõige üldisem igas suhtes on see, et kristlane peaks olema rahutegija. Noh, me ei tohiks ilma asjata hakata konflikte tekitama. Matteuse 5.9, Rooma 12.18, need räägivad rahutegemisest, oleme rahutegijad. Ärme hakka lihtsalt viskama puid alla. Tuleb ka teadvus seda, et iga inimene on Jumala näoline. Mitte ainult kristlased, üllatus. Iga inimene on. Ka see joodiks sul tänavatsas, see on Jumala näoline tegelikult. Mis tähendab, et ta on ka väärtuslik inimene. Ta vajab ka abi, ta vajab ka tuge. Meie usk ei tohiks olla see alus, mille najal me toetume selleks, et diskrimineerida teisi või tekitada mingi hierarhia selles mõistes, et jah, kogudus inimesed on paremad inimesed kui teised ja siis on kõik muu. Ja kuna need on paremad inimesed, siis ma teine teistega ei taha väga tegeleda, sest nad ei ole paremad. Me ei saa selles mõistes hierarhiat tekitada. See isegi kõige hädisem inimkäkerdes. See kõige tüütum tegelane seal tööl. See kõige nõmedam isik koolis. Ka tema on loodud Jumala näo järgi, sest ta on inimene. Ja ta vajab ka Jumala armu. Kui me mõtleme jälle peresuhete peale, kuidas on su suhe vanematega? Kui sa oled kaugeks jäänud, siis proovi. Saada neile sõnum. Küsi, kuidas läheb. Kui sa ei ole geograafiliselt kaugel, siis sa võid ju minna ka külla. Heliste, ütled, kas ma külla saan teil tulla. Pole teid näinud ammu. Näited, sa hoolid. No näita, et sa oled normaalne inimene, sa oled lihtsalt olemas. Kui su pere vajab abi, näitage valmidust. Jah, ma tahan aidata. Ma tahan olla see, kelle peale te saate loota. Kui on vaja mööblit tassida, no mine appi, tassi seda mööblit natukene. Kui on vaja remonti teha, no mine lase see kaks kruvi seina. On see siis väga raske. Ma ei ürita nüüd seda väita, et sa pead olema suuke tuletõrju, et kui ema helistab, et midagi on katkis, sa jooksed kohe minema. Jah, emme, ma tulen teen kõik korda. Muidugi siin peab tasakaalukas olema. Aga katsume hoida seda hoiakut endas. Ma tahan hoida oma vanemaid meeles. Ma ei taha ära lõigata oma suhted nendega. Kui mul võimalik on, ma tahan aidata. Nii palju kui ma saan, ma tahan ühendust hoida. Ma tahan näidata, et ma olen olemas nende jaoks. Kui sa oled abielus ja sa ei ole asutanud piisavalt tähelepanu enda abikaasale, mis teha? Võtke ühist aega. Mine välja jalutama. Minge sõitke kuskile. Olge kahekeste. Rääkige. Veetke koos aega. Näidake, et te hoolite. Või kui teil on lapsed, kellega te ei ole piisavalt tegelenud. Minge välja kooki sööma. Võtke ratted, minge ratteks sõitma. Tehke midagi. Veeda aega. Lihtsad asjad. Vahel me tahame ka üldse sellise kristliku elu tegemised ja kõik teha mingi üli super vaimulikuks asjaks. Tead, vahel see kõige vaimulikum tegevus on see, et sa võtad oma abikaasa, võtad oma vanema, võtad oma sõbra, ütled tale, et kuule, lähme joome kohvi, jalutame, ajame juttu. Peaks teada, kuidas sul läheb. Vahel see võib teha rohkem kasu kui üks pikk, mahlane, teoloogiline korralik jutlus. Lihtsalt nii on. Aamen. Palvetan ja siis võime edasi ülistada. Jumala, me täname, et sinna oled annud meile juhised, kuidas elada oma elu. Me täname, et sa oled jätnud ka juhised selles osas, kuidas erinevad suhted meil elus välja võiksid näha. Ja me teame ka, et me ei ole kõik hästi korraldanud, me oleme teinud vigu.
me oleme pühendunud võib-olla kuskil liiga palju, me oleme ignoreerinud võib-olla inimesi liiga palju. Me teame, et me oleme valesti käitunud ja sellepärast me tahame siin koos andeks paluda. Ja me täname, et sinu arm on see, mis katab kinni, sinu arm on see, mis hoiab meid. Ja sinu arm on see, mis ka parandab meid. Minu palve on ka see, et kõik inimesed, kes siin on kuulnud, et sa avaldaksid ka nende eludes need olulised suhted, kust nad peaksid ka oma fookuse suunama. Ja kui on vaja andeks paluda inimestest, siis palun tooga need suhted esile. Palun lepita. Me tahame olla rahutegijad, lepitajad. Aita meil andestada nõnda, nagu sina oled meil andestanud. Kingi seda jõutu. Aitäh sulle, Jeesus.